Sabab awn parjanjian mu iban sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang kaw simambahayang da, di' pa kaw numaug pa lupa' manglag kabuhianan. Upat rakaat, aku na parman sin Allahu Ta'ala, in magpaluhay kaymu kabatukan mu sadja in rijiki. Na sa' in nasabbut panaugun kaw. Ayaw isab, humangad sadja kaw pataas sin langit, di' kaw numaug. Wayruun piyagbicharahan ta in bihadtu. In piyagbicharahan ta numaug kaw iban sin duha. Na bang kaw isab di' numaug, duun sadja kaw. Naghahangad kaw pa mataas langit. Magitung sin manuk-manuk bang pila na in limabay. Na in mattan niya, in langit di' mag-ulan bulawan iban sin pilak, di'. Subay da kaw numaug. Sa' bang kaw nagduduha da upat rakaat, mahuli, ampa kaw nimaug, limag sin asbab, bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala, lumuhay in paglawag mu rijiki. Na sakali, in sambahayang duha, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, malaggu' in karahan niya. Malaggu' in karahan sin sambahayang duha. Bang marayaw in kaisbat mu sin sambahayang duha, manjari kaw makahasil karayawan biya' sin paghajji, karayawan sin paghajji iban pag-umrah. Biya' diin? Bang kaw simambahayang fajar barjamaah ha masjid iban sin imam. Pag'ubus mu magsambahayang barjamaah iban sin imam ha masjid sin fajar, limingkud-lingkud na kaw mangjikir-jikir, manasbih. Tasbihan mu na in لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, makahangpu'. Tasbihan mu na in Sayyidul Istighfar, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك, sambil pa hinapusan. Tasbihan mu na in رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Bang in manusiya', sabda sin Rasulullah, simambahayang fajar barjamaah iban sin imam. Puas niya nambaris salam, limingkud pa siya nagjikir. حتى طلعت عليه الشمس. Sambil iyabutan siya sin gimuwa' na in suga dayn ha subangan. Pagsib niya bihan dayn ha tandawan sin masjid, mataas-taas na in suga, manjari na magduha. قام فركع ركعتين. Timindug in tau yaun simambahayang duwa rakaat. Simambahayang siya duha atawa kan ishraq duwa rakaat. Ampa siya minuwi' pa bay. Minum. Nagkatan. In sabda sin Rasulullah, in karayawan nahasil sin manusiya' yadtu, amu in nakapagduha pa, nakapagfajar pa barjamaah, nakapagjikir pa, كتب له حج وعمرة تامين تامين تامين. Hisulat kaniya sin manga malaikat karayawan sin paghajji iban pag-umrah, jukup, jukup, jukup. Ay bima'na, biya' diin in karayawan makawa' sin tau naghajji iban sin nag-umrah, bihadtu da isab in madawhat niya sin pagsambahayang niya sin duha. Wayruun kahilangan. Na mapasandung. Manjari kaw maghajji dum adlaw, yari kita ha masjid sambagura. Di' kaw magbi tikit, di'. Di' na kaw maglaul magkadtu mari. Way pag-passport, dayn di kaw ha masjid sambagura. Biya' da kaw sin naghajji iban sin nag-umrah. Allahu Akbar. Na maunu in laggu' sin karayawan sin paghajji? Ha supaya kaingatan mu. Sabab in kiyabayta' hadith, biya' da siya nakahasil sin karayawan sin paghajji. Unu in karayawan sin paghajji? Yari nasabbut ha hadith. Sabbutan ta kamu hambuuk dayn ha manga hadith kalabihan sin paghajji. Nasabbut ha Sahihul Bukhari wa Muslim dayn kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق، رجع من ذنوبه كيوم أو كيوم ولدته أمه. Hisiyu-siyu in nagnaik hajji pa Baytullah karna' sin Allahu Ta'ala. Yadtu biyubutang in karna' sin Allah. Bukun in pagnaik hajji niya karna' pagpakita'-kita', pagparungug-dungug, pagpahaba' sin ngan atawa unu-unu na. Sa' karna' sin Allahu Ta'ala. لم يرفث. Wala' siya nagbichara lukat lambing dayn didtu. Wala' siya nagbichara luug lama'. Bichara lakat-lakat. ولم يفسق, wala' siya himinang sin kakahinang sin fasiq. Wala' nagpangalu dayn didtu. Wala' nagsilawak, wala' nagdiscuss. Sabab in dayn didtu mataud in panandas. Awn waktu in bangsa muslimin na paghadjihan, maklus in kasabar niya. Awn waktu ha pagkaan sadja sin manga bungang kahuy iban sin pagkaun. Mag-agaw dayn didtu. Di' sadja siya biya' manga karihilan magtuy, mukla sin amu in simud niya mamichara way ag. Kimangi'. Tinggalan niya in yadtu katan, sabda sin Rasulullah. Na unu in hasil niya? قال رجع من ذنوبه. Bang niya yadtu hinang katan in nasabbut. رجع من ذنوبه. Magbing siya pa hula' niya. Uwi' niya dayn ha paghadjian. كيوم ولدته أمه. Biya' siya sin yan pa biyugsak pa sikan hi ina' niya. Biya' siya sin bata'-bata' yan pa piyag-anak wayruun dusa-dusa niya. Bihadtu in laggu' sin karayawan sin paghajj. Na pasandungun, bang kaw nagsambahayang fajar barjamaah, jimikir pa kaw, simambahayang pa kaw ishraq duwa rakaat, adlaw-adlaw pag-uwi' mu pa bay, yuhuwasan kaw wayruun dusa-dusa mu, biya' kaw sin bata'-bata' yan pa biyugsak pa sikan. Na hisiyu in di' mabaya' sin karayawan bihan? Hangkan da in Rasulullah di' niya pagtinggalan in duha. In duha di' niya pagtinggalan. Hangkan da in hukuman sin sambahayang duha, manga ummat Islam, سنة مؤكدة. In hati sin sunnah muakkadah, sunnat wala' kiyatinggalan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang bukun ujul nakalandu' in bugat, di' siya pagtinggalan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkan da laung sin Sayyidah Aisha radiyallahu anha, hadith Sahih al-Bukhari wa Muslim, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله. In kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, agi sin Sayyidah Aisha radiyallahu anha, magsambahayang siya duha upat rakaat. Duwa rakaat sumalam, tindug niya na isab duwa rakaat. ويزيد ما شاء الله, awn waktu pagganapan niya dayng ha duwa rakaat, dayng ha upat rakaat, diin-diin in tawpik kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin. Diin-diin in tawpik kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin. Na, hangkan da manga jamaa barhurmat, yari kitaniyu ha bulan Ramadan. Mag-anad kitaniyu, mag-amal ibadat. Ayaw mu kalupahi in duha. Mapuas kaw gumuwa' kaw dayn ha masjid, tumtuma tuud in amu in kalabbihan yadtu, ayaw mu pag-iga dayn ha lawm sin pikilan mu. Sabab bang mu tiyumtum in ilmu', amu yan in mahinang bulansang, mamulansang kaymu. Bang kaw yadtu laulun, biya' sumaig pa ha pikilan mu in hadith diyungug mu. Na bang kaw di' magdurungug nasihat. Bang wayruun ilmu', tiyataw mu ha lawm sin ū mu. Hisiyu in mamukaw kaymu, bang manga ibarat natutug kaw. Hangkan da manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Mag-amal kitaniyu marayaw. Biyaksahun ta in baran natu' magduha. Misan gumuwa' in bulan Ramadan, in sambahayang duha piyaparihala' natu', sambil kitaniyu manaykud dayn di ha dunya, timutunay kita sin sambahayang duha. Pangasubu hinapusan, hipagpangasubu sin kamatauran, unu in waktu labi marayaw pagtunay sin sambahayang duha. Na. Unu in sarayaw-rayaw waktu pagsasambahayang ha duha? Naasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih. Naasubu siya sin manga sahaba bang unu in sarayaw-rayaw waktu hipagsasambahayang ha duha. Ha panagnaan ka, ha gi'tungan atawa ha hinapusan. In jawab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال صلاة الأوابين. Ngiyanan niya in sambahayang duha salatul awwabin. In sambahayang laung niya sin manga awwabin, amu in madaran magtatawbat pa Tuhan. Sambahayang duha. إذا رمضت الفصال. In sarayaw-rayaw waktu niya, apabila kakitaan mu na in unta' limuluku', in unta' limuluku', bang siya timindug na, amu in waktu pagtindug sin unta' limuluku', amuna in waktu sarayaw-rayaw pagsambahayang sin duha. Arakala' laung mu mahunit sa tuway unta' ta dayn di. Kaya di in pagjaga ta hadtu. Iban mayta' adtu in parsugpatan pamusug sin pagsambahayang duha, iban sin pagtindug sin limuluku' unta'. Na in jawab. Muna-muna in unta', manga ummat Islam, maumu in siya limuluku' sin dum. Bang yadtu gumuwa' na in waktu fajar, mustak na in mata suga. In unta' yaun da limuluku'. Bang yadtu tumaas-taas na in suga, marat na in suga, sambil timinglad na in suga, in amu in batu-batu dimaragpak, paraghal sin amu in unta', masu' na. Masu' in batu. Yaun siya pantay pa ha desert. Na bang yadtu masu' na tuud in amu in lupa', atawa kan desert, liyulukuan niya, di' niya na kagausan sandalan, timindug na in unta'. Dayn didtu ha waktu yadtu amu yadtu in labi marayaw hipagsasambahayang sin duha. Manga lisag pila, kulang maglabi lisag 9 pa lisag 10. Pa lisag 9 pa lisag 10, amu in labi marayaw hipagsasambahayang waktu sin salat ad-duha. Na bang kaw biya' manga nagjajaga-jaga tinda mu dayn duun, pagkita' mu laung mu lisag 9 na, yaun na in pagtubig, mag-ayil da kuman kaw duwa rakaat, Allahu Akbar, pa kaw magbalik pa tinda mu. Wayruun sa. Dayn isab mapupud ha pag-istoryahan sin in daginis, malibut na in amun sadlupan in subangan in satan in uttara' katan. Sin wayruun da isab magdagbus. Na marayaw pa in simambahayang na kita duha. Malaggu' pa in karayawan mahasil ta, in mahalga', tumtumun natu', in iyan baugbug, iban pamiin sin Rasul katu', ayaran ta in pamiin sin Rasulullah. Dahun ta na siya magluku' ligad, sambil pa hinapusan adlaw, adlaw natu' dayn di ha dunya, insya Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli pa tubtubun ku dayn duun. In wasihat sin kami, mura-murahan bang man piyagbarakat sin Allahu ta'ala, ipusan ku ha kabtangan. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Na, yadtu na natu' nadiyungug in nasihat sin guru natu' mulia. Bang awn biya' pangasubu niyu, makajari kamu biya' mangasubu ha guru natu'. Kari kaw, tuwan? Okay, ti. Sheikh, awn kunu' tartantu ayat sin duha? Pangasubu bang awn baha' tartantu ayat. Wayruun da tartantu ayat. Unu-unu in basahun mu dayn duun. Mamassa kaw قل يا أيها الكافرون, panagnaan rakaat. Atawa قل هو الله أحد in panagnaan rakaat, in hikaruwa rakaat قل يا أيها الكافرون, atawa unu-unu na, bilang da insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na in taud sin rakaat sin duha, sababa'-baba' niya na duwa. In ha partangahan upat, sambil pa manga walu. Bang kaw makaganap pa, pa manga 12, wayruun saan insya Allah subhanahu wa ta'ala. Way saan. Awn pa pangasubu. Because na mag-prepare kita para amu in waktu asar. Way pa, way na? Way na? Pangasubu, pangasubu. Tuwan, kari kaw, tuwan. Pakuha na ba in mic kaniya? Ayan. Tindug kaw mari ba? Ayan. Sheikh, tulung kami. Sawpama, Sheikh, in pag-ubus sin ba'da salatul duha, unu in labi afdal, in duha, in salatul duha. In pangasubu sin hambuuk magulang, unu in labi marayaw, puas magsambahayang duha, unu in biya' manga hiruwatan. Ini duwaa mu unu-unu na, wayruun da biya' manga duwaa tuud ma'thur, nalukat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu-unu na pangayu' kaw kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin. Na iban sin pangayu' kaw bang man amu in paluhayun sin Allahu Ta'ala hibuklad kaymu in rijiki', amu in biya' sin nasabbut ta kaina. Unu-unu na, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Okay. Naka na. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ha? Ang pangasubu ku ini, atawa sin sambahayang sunat duha. Siya katakinan, yan ang sabbut kaina, Okay, tumagaw ka, tumagaw ka. Kami, sambahayang ku siya. Okay, so, hinang ku siya kabay. So, hinangun namu' na para jamaah iban sin manga alim ku iban tu. Bang ku da siya katakinan ha masjid, ha bay ku na siya hinangun pa. Supaya madawhat ku in amu in biya' sin pahala niya yadtu amu in makapag-umrah iban sin hajji, in pahala niya. Amu katu' manga kuwan na sa, amu in katakinan ha bay. Puas subu, pag waktu mabina pa bay, so, hinangun ku na rin tu, sa jamaah iban sin manga babai ku. Kau dari magjamaah, sir? Ayun, in, pabuntula ku. Ubus niya, ubus niya. Pabuntula, pabuntula. Pabuntula. Sheikh, in pangasubu duun, ha? Di' na siya makasambahayang sin duha ha masjid. Ubus sambahayang niya didtu na ha bay, sambil daun niya na in pamilya niya magjamaah. Jari kunu'. Marayaw in pangasubu. Hati niya didtu na sila magduha ha bay. Ha bay na. Iban sin manga jamaah, iban sin family niya. Marayaw, indahun mu in family, baytaan, hinduan sin kalabbihan. Sumagawa', in labi marayaw, in sambahayang duha di' na siya jamaah, di' na siya sambahayangun jamaah. Magkaniya-kaniya kamu. Kaniya-kaniya. Ayaw na kamu magjamaah. Hadtu sabab in siya bukun sunnat in jamaahun siya. Kung biya' sin manga witr ini, manga sambahayang kusuf, iban sin kaibanan, naam, sunnat in sambahayangun siya jamaah. Ampa in duha, bukun sunnat sambahayangun jamaah. Sa', daakun mu na laung mu magduha kitaniyu na, sambahayang na kamu, kamu, kamu. Kuwan na kamu bihan. Insya Allah. Okay na tu, tan. Alhamdulillah. Awn pa hambuuk. Kati, kati, kanapi ba? Kanapi. Kanapi mu. Kaun. Tungud isab sin amin pagwitir tu, ubus tarawih, makahinang walu karakaat, ubus, iban mu na, ubus hinangun na rin tu isab in, gumanap siya magtarawih, way, pila-pila na in kausan niya. Pag'ubus siya magtarawih, magsumunod na siya magwitir na. Makajari kaya tu atawa amin. Tumu, ubus pagbati na isab sin magtahajjud siya, magwitir na isab. Biya' tu in amin kuwan tu atawa magwitir didtu na tighanun siya. Bang aku makawitir na di' na aku magwitir didtu ha tahajjud yadtu. Insya Allah, bang biya' mahinang. Sheikh. Ha tungud sin pagwitir, bang kaw nakasambahayang na witir, iban sin imam ha masjid, manjari ra kaw magtahajjud sin dum, sa' ayaw mu na balik in witir. Sabab in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا وتران في ليل. Wayruun duwa witir hangkarum, hambuuk sadja in witir. Wayruun duwa witir hangkarum. Bang kaw nakasambahayang tarawih, miyagad na kaw, nagwitir na kaw sambil, nakasambahayang kaw tarawih, nagwitir na kaw, manjari ra kaw magtahajjud, sa' ayaw na kaw magwitir. Sa' bang kaw nakatarawih, way kaw nakapagwitir, ampa kaw nagqiyamul layl, na witir na sin hinapusan. Adapun makaruwa kaw magwitir, amu yadtu di' manjari. Masawa na, insya Allah. Way, bang kaw laung niya, in pagiyanun niya yadtu, bang sawpama, in labi marayaw ha tau, amu in bukun siya biyaksa magbabati' sin dum, di' niya matantu makabati' siya sin dum, witiran niya na magtuy. Sa' bang kaw amu in magaan da in baran mu, magpakabati' da kaw, biyaksa da kaw magqiyamul layl, na alala na in witir mu, kattuan na didtu mu na in witir mu, amu in ha hinapusan sin qiyamul layl. Amu yadtu in pagiyanun. Okay na yadtu, insya Allah. Pasawa na? Alhamdulillah. Na. Hisiyu pa? Imam, imam. Na imam dakula' siya ini. Makabuga' bang amuin. Subay guru dakula' in amuin umalap pa manga kuwan. Kaw ini, kaw ini. Kundang passport. Bang makajari kita, bang makajari magpidiya, atawa magtitimpus in bawadan niya. Wayruun ujur niya? Wayruun ujur? Tau di' magpupuasa, wayruun udhur. Muslim, akil balig, bukun ha tulakan, bukun siya nasakit, sa' di' magpuasa. Atawa magpuasa, kaibanan in kaibanan di' manjari ba pidyahan, di' manjari pidyahan. Di'. In pagpidyahan, amu in nagkasabbut ha lawm sin Qur'an iban sin hadith, muna-muna in babai burus, iban babai nagpaduru', nasakit, iban sin ha tulakan. Naam, iban sin manga sila malaas, nakalandu' na in laas, di' na makagaus. Adapun manusiya' makagaus, magaan in baran, ballug-ballugan, di' magpuasa, na subay siya magtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu yadtu in pidya niya. Bang siya di' da magkuwan di' yadtu, di' masah in pagpidya niya. Di'. Apa? Kaw ini, manga jamaa. Kaw ini, kaw ini. Apa? Kaw ini na. Kaw ini na, iring kaw na. Duwaa. Duwaa natu'. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين يدينا، من خلفنا، وعن يميننا، وعن شمالنا، من فوقنا. ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.